My name is Eze Ogbonna. I'm from Ebonyi State. I dey live for Enugu. I be 48 years. I don marry wife, get two children. I go work September 15th, 2015. I dey work for company. The company wey dey grind palm oil. Na the machine cut my leg in the night by 2 o'clock. The man come carry me go hospital. After he come treat me finish, he come leave me run. No help. Since that time, I never do anything. Now my wife no do anything. Dey for house. Na me dey sponsor am before. I get two children. The thing come hard for me. Come meet Hosanna David Foundation. He come help me for this artificial leg wey una dey see so now. Make una thank God. Na this man dey help me well well. Na him make I get this artificial leg. Since I get this accident, I dey use wheelchair. But since I get this artificial leg now, I dey waka, I dey patrol, I dey go anywhere I dey like. I dey thank God for Hosanna David Foundation for this artificial leg wey e give me. Now I dey greet am. Make God help am. Make God help am in the name of Jesus. Now I dey fit waka, dey patrol, go everywhere. If I put am now, I dey waka, dey joy, dey follow my people, dey waka small small, dey go. Since that time wey give me this artificial leg, February 2018, the maintenance. Even now, I dey for Warri now, for head office. Na dem give me transport for money. I come from Enugu, come Warri now for do for maintenance for this artificial leg. Hosanna David Foundation promise me say e go give me better artificial leg if the money come. Now I get children. I need help. I get children. I get wife no work. If anybody help, make e help me. I no wan beg. As I dey young like this, I no wan beg. I need something wey go help, wey go make I go do, make I take dey feed my family. So I need help for make I go back for my business, make my children start school. Because now, if nothing, no one no go school. Anybody wey go fit help me, make e help me. Abeg. If any man go get shop to buy goods, put am. To me, I wan store one place to store the goods. I no want to be a beggar on the street. I dey pray, may God bring people help this foundation as e help me, make e help other peoples. Here na foundation where I dey so now, dey waka like this. Just now dey maintain am. Kita kita ka arụchara ya, nwere ya na-agarizi. Now I dey feel happy well well as I dey waka so. I dey happy now now as I stand so now. Ana m ekele Hosanna David Foundation n'ihe ọma o mere m. Ka Chineke gọzie ya, ka o mekwerie ndị ọzọ otu o si emere m ya. Na o nwekwe ndị o mere otu o si wee mee m. Ka Chineke na-enyekwa ogologo ndụ na arụ isi ike.